Halo kawan-kawan, kita akan bahas lagi tentang Olimpiade Matematika. Tapi sebelum kita lanjut, bagi Anda yang sudah subscribe, terima kasih. Bagi yang belum, saya tunggu. Oke, kita mulai aja. Diketahui himpunan A 1, 2, 3, dan seterusnya sampai 4024. Jika subhimpunan dari A yang terdiri dari K elemen selalu memuat dua buah bilangan yang saling prima, maka nilai K yang memenuhi adalah. Jadi, kita bahas dulu mengenai prinsip sarang burung. Jika ada N sarang burung merpati dan ada N tambah 1 burung merpati, maka dapat dipastikan ada satu sarang burung yang ditempati lebih dari satu burung merpati. Nah, berdasarkan prinsip ini, dengan konsep sarang burung ini, maka A-nya dapat ditulis sebagai 1, 2, 3, dan seterusnya sampai 2N. Maka N sama dengan 2012. Maka perlu N tambah 1 elemen. Oke. Nah, berarti K-nya sama dengan N tambah 1. N-nya tadi sama dengan 2012. Berarti 2012 tambah 1 sama dengan 2013. Nah, jadi itu cara mengerjakannya. Selanjutnya kita lihat tentukan harga dari kombinasi 0 dari 2012 tambah setengah kombinasi 1 dari 2012 tambah sepertiga kombinasi 2 dari 2012 tambah dan seterusnya seper 2013 kombinasi 2012 dari 2012. Nah, kita lihat dulu teorinya. Kombinasi 0 dari N tambah setengah kombinasi 1 dari N tambah sepertiga kombinasi 2 dari N dan seterusnya sampai seper N tambah 1 kombinasi N dari N. Itu dapat diubah menjadi seper N tambah 1 kali 2 pangkat N tambah 1 kurang 1. Nah, berdasarkan teori ini, maka ini tadi soalnya dapat ditulis menjadi seper 2012 tambah 1 kombinasi 2012 tambah 1 kurang 1. Berarti hasilnya sama dengan seper 2013 kali 2 pangkat 2013 kurang 1. Oke, ternyata soal Olimpiade itu enggak terlalu sulit. Untuk kali ini saya cukupkan sampai di situ aja dulu. Bagi Anda yang sudah subscribe, terima kasih. Bagi yang belum, saya tunggu. Sampai jumpa pertemuan berikutnya.